I go to Premanande, Shri Harinam Sankirtan ki, Shri Harinam Mantra ki, Shri Harinam Prabhu ki. Jai. Hari Hari Bol. I go to Hari Bol. Hari Bol. Hari Bol, I go to Hari Bol. Jai Gora Hari Bol. Hari Bol. Hari Bol. Jai Gora Hari Bol. Jayam Vishnupad Paramhamsa Parivrajakacharya Stotra Shishima Bhai Charanaravinda Bhakti Vedanta Swami Maharaj Srila Prabhupada ki Jai. Jai. Jayam Vishnupad Paramhamsa Parivrajakacharya Stotra Shishima Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Maharaj ki Jai. Jai.
Ananta Koti Vaishnavinda ki jai. Jai. Namacharya Shri Haridas Thakur ki jai. Jai. Prem Zagaho Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shiva Sri Gaur Bhaktivinoda ki jai. Jai. Shri Radha Krishna Gopina Shamakunda Radha Kunda Giri Govardhan ki jai. Jai. Shri Vrindavan Dham ki jai. Jai. Shri Mayapur Navadvip Dham ki Jai. jai. Shri Jagannath Puri Dham ki jai. Jai. Shri Devi Bhakti Devi ki. Jai. Jai. Mona Devi Ganga Devi ki. Jai. Sambe Bhakti Vrinda ki. Jai. Glory to the simple devotees. Hare Krishna. Krishna. Simple devotees. Hare Krishna. Glory to simple devotees. Hare Krishna. Hare Krishna. Gaur Premanande. Hare Bo. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavate Vasudevaya. Narayanam Namaskritya. Narayanam Namaskrityam Naram Chaiva Narottamam. Narottamam. Devim Saraswatim Vyasam. Devim Sarasatim Vyasam. Vyasam Jayam Udiraye. Tato Jayam Udiraye. We're reading from the Srimad Bhagavatam, Canto 8, Chapter 9. The Lord incarnates as Mohini Mohi. And today's verses will be 22 and 23. 今日はシーマド・バガワタムの第8巻の9章、モヒニの化身。今日は22節と23節読んでいきます。Te palayanta samayam. Te palayanta samayam Sura swakritam nrapa. Surasva Kritamripa. Tushnim asankrita sneha. Tushnim asankrita sneha Stri vivada jugupsaya. Trivivada Jugupsaya. Te palayanta samayam. Te palayanta samayam Asura swakritam nrapa. Asura Kritamripa Tushnim asankrita sneha. Tushnim Ashankrita Sneha. Sri vivada jugupsaya. Sri Vivada Juguspasya Te palayanta samayam Te palayanta samayam. Samayam asura swakritam nripa Asura Asura kritam Kritam nripa. Nripa usmim asankruta snehai Tushnim Asankrita asankrita Sneha sneha. vivada jugupsaya Sri Sri vivada Vivada jugupsaya. Juguspasya dozo. Te parayanta samayam Te Palayanta Samayam asura svakritam nripa Asura kritam Kritam Nripa nina samkrita sneha Tushnim Tushnim asankrita Asankrita Sneha sneha. Sri Vivada Jugupsaya Sri Sri Vivada vivada Juguspasya jugupsaya. Te palayanta samayam Te Te palayanta Palayanta Samayam samayam. asura swakritam nirpa Asura Ashura svakritam Swakritam nripa. Nripa tusunin asankrita sneha Pushnim Tushnimasam Krita asankrita Sneha sneha. Sri vivada jugupsaya Sri Sri vivada Vivada jugupsaya. Te. Te The demons. The The demons. demons 悪魔たち。 Palayanta. Palayanta Keeping in order. Keeping in order
順番を守って。Samayam, Samayam. equilibrium. Equilibrium. 平成、平成、 Asura, アスラ、 Asura. the demons. The demons. 悪魔たち。 Swakritam, Swakritam. made by them.メルバイで Made by them. 彼らによって作られた。彼らによって作られた。 Nripa, Niripa. O king. おきん、 O king. 王よ、およ、 Tushnim asan, とする Tushnim Asan. remained silent. Remain silent. 黙っていた。黙っていた。 Kritasneha, 私に Krita Sneha. because of having developed attachment to Mohini Murti. Because of having developed attachment to Mohini Murti. モヒニムルティへの執着が強くなっていたため。モイムルティへの執着が強くなっていたため、 Sri Vivada, 次は Trivivada. disagreeing with a woman. Disagreeing with a woman. 女性に反論すること。女性に反論することを Jugupsaya, Jugupsaya. because of thinking such an action as abominable. Because of thinking such an action as abominable. そのような行為は実に見苦しいと考えたため。そういうふうなそれは実に苦しみと考えたため。 Translation, O king, since the demons had promised to accept whatever the woman did, whether just or unjust, now to keep this promise, to show their equilibrium and to save themselves from fighting with a woman, they remained silent. 翻訳です。王よ、正当であろうと不当であろうと、その女性のすることは何でも受け入れると約束してしまった悪魔たちは、この約束を守って自分たちの心が平静であることを見せるために、そして女性と争うことを避けるために、ただ黙っていた。Text 23. Tasyam kritati pranaya タッシャムクターティプラナヤ pranayapaya kartara プラナヤパヤカタラ bahumanina chabhada バフマネナチャバタ nochu kinchana vipriyam ノチュキンチャナヴィプリアム tasyam kritati pranaya タシャムクターティプラナヤ pranayapaya kartara プラナヤパヤカタラ bahumanina chabhada バフマネナチャバタ nochu kinchana vipriyam. ノチュキンチャナヴィプリアム Couple chanters. タスヤムクルタティプラナヤハ Tasyam kritati pranaya プラナヤパヤカタラハ pranayapaya kartara バフマネナチャバダ bahumanena chabada ノチュキンチャナヴィプリアム nochu kinchana vipriyam. どうぞ。タッシャンクリタティプラナヤ Tasyam kritati pranaya プラナヤパヤカタラ pranayapaya kartara バフマネナチャバタ bahumanena chabada ノチュキンチャナビプリアム nochu Kinchana kinchana Vipriyam. tasyam Tasyam. of Mohini Murti. Of Mohini Murti. モヒニムルティの Krita ati pranaya. Rita Ati Pranaya. Because of staunch friendship. Because of staunch friendship. 固い友情のために。固い友情のために。
Pranaya Apaya Kartara. Pranaya apaya katara. Being afraid that their friendship with her would be broken. Being afraid that their friendship with her will be broken. 彼女との友情が壊れることを恐れて。彼女のことを恐れる。Bahumanina. 不満に Bahumanina. By great respect and honor. By great respect and honor. 多大なる尊敬と名誉により。なる尊敬とにより。 Cha じゃあ、 Cha also. also. もまた。また、 Abada. アバダ、 Abada. Being too attached to her. Being too attached to her. 彼女に執着しすぎて。彼女に好きすぎて。 Na. ま No, Not. あ、 not. 何々でない。 Nani nani yuna. Uchu. Mucho, They said. they said. 彼らは言った。 Inchana. いいんじゃな。 Kinchana, Even the slightest thing. even the slightest thing. 最も些細なことでさえ。とも支えたことも。 Vipriyam. ビクリアム Vipriyam, By which Mohini Murti might be displeased with them. by which Mohini Murti might be displeased with them. それによってモーヒニムーリティが自分たちに失望してしまうかもしれない。それによってモーティが自分たちに失礼してしまうかもしれない。 Translation: The demons had developed affection for Mohini Murti and a kind of faith in her, and they were afraid of disturbing their relationship. Therefore, they showed respect and honor to her words and did not say anything that might disturb their friendship with her. 翻訳です。悪魔たちはモーヒニムーリティへの執着と一種の信念を強め、彼女との関係が壊れることを恐れていた。故に彼女の言葉に敬意と栄誉を表し、彼女との友情を壊すかもしれないようなことは何も言わなかった。Purport: The demons were so captivated by the tricks and friendly words of Mohini Murti that although the demigods were served first, the demons were pacified merely by sweet words. The Lord said to the demons, the demigods are very miserly and are excessively anxious to take the nectar first. So let them have it first. Since you are not like them, you can wait a little longer. You are all heroes and are so pleased with me. It is better for you to wait until after the demigods drink. 解説です。悪魔たちはモーヒニムルティの策略と優しい言葉に心を奪われてしまったため、最初に神々にネクターが配られたにもかかわらず、甘い言葉でなだめられていました。神々はとても欲深く、先にネクターを欲しいと必要に切望しています。だから先に配ってやりましょう。あなたたちは彼らのように欲深くはありませんから、もう少し待てますよね。あなたたちはみんなヒーローで私のことを好いてくださいます。神々が飲み終わるまで待った方があなたたちのためですよ。主は悪魔たちにこのように言ったのでした。あれOm Jnana Timirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurnidatam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasari Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So in the first verse, we hear the word sneha, which means affection. 最初の説ではスネーハという言葉、それは愛着、執着を意味します。And in the second verse, the word pranaya is used, which also means to have attachment or love for somebody. で、その次の説ではプラナヤ、それも誰かに対して愛着、それとも愛情を持つことを指しています。Long time ago, I bought my first car, my first automobile. 昔、私は初めての車を購入しました。
And I did a little research before I purchased it. で、買う前にちょっとリサーチをいろいろして、And one of the advisors who wrote something about buying a car said something I always remembered. でその車を買うことについてアドバイスを書いていた人の言葉で、今でも覚えている言葉があります。And that was don't fall in love with the car because the car won't love you back. それはその車に恋をしてはダメだと。なぜなら車は愛を返してくれないからと。Someone might ask, how is it that I can fall in love with a car? でそれを聞いて、どうやったらその車に恋なんて落ちるでしょうと聞く人がいるかもしれません。And the answer is because I'm not a dead stone, I'm a living being. でその答えは、私はその死んだ石ではなく生きている生命体だから。Living beings by nature have attachment for other people, other things. で、人間っていうのは、その生命体というのは、本来、その誰かやその何かに対して愛着を持つというのが自然です。In the Chaitanya Charitamrita, Chaitanya Mahaprabhu says that every living being has a dormant love for Krishna within his or her heart. チャイタニア・チャリタムリタでは、どんな生命体もクリシュナに対する愛情が本来眠っていると書かれています。It's only something that's to be awakened. It's not something that's introduced from outside. それは外から注がれるものではなく、その内側から目覚められるものだと。So then it's a question of where we invest our attention and to whom we give our love. なので大切なのは、自分の注意を誰に向けるのか、そしてその愛情を誰に捧げるのか。Here we find that the demons have given their affection and become very much attached to a woman. でここではその悪魔たちは女性に対してとても愛着を持ってその愛情を表している。Of course, we know that it's the Supreme Personality of Godhead acting as a woman. で私たちはこの思考人格心が女性として現れたのを、もちろん知っているわけです。But because of their natural disposition in the modes of passion and ignorance, the demons become very much, they're easily attached to a woman. でも情熱と、その無知の様式の立場に置かれている悪魔たちは自然と簡単に女性に対して執着を持ってしまう。And in the Bhagavad Gita, Krishna says that everybody's attached when they're born into this world. でバガワットギータでは誕生するときには誰もが何かに対して執着を持っていると書いてあります。Dvaisha samutena dvandva mohena bharata sarva bhutani sammoham sarge yanti parantapa. Krishna says that those living entities who are born into the material nature develop an affection for the material nature. でそこでクリシュナは物質自然の中に生まれたものは自然と物質自然に対する執着を持って生まれると。And so now the Bhagavad Gita gives us this scenario where Arjuna is very much attached to his family members. でバガワットギータで出されているシナリオというのは、アルジュナがその家族に対してとても愛着心を持ってしまっている。And then Krishna tells him he's a fool because he points out that actually these family members are only temporary. でそこでクリシュナはアルジュナが愚か者であると。その家族というのは一時的なものに過ぎないと。And based on your affection for them, you shouldn't fail to do your duty. で彼らに対する執着、愛着のせいで自分の義務を捨ててはならないと言っています。So this is what we all have to deal with when we're going through this life. で私たちは全員生きていく中で場面に直面して問題を解決しなくてはいけない。And that is where we should put or invest our affection. 解決しなきゃいけないのはどこに自分の愛着を集中を向けるか。
we see that based on this sense of affection and attachment for Mohini Murti, the demons are ready to do whatever she says. でこの場面ではその悪魔たちはモヒニムルティに対するその愛着や愛情のせいで何でもすることが分かります。This is also quite natural because a living entity always wants to follow some authority. でこれはこれはとても自然なことで、なぜなら生命体は何らかの権威に従いたがるからです。In the 17th chapter of the Bhagavad Gita, Krishna says that every living entity follows a particular authority according to the kind of faith that he or she has developed. で、バガバットギータの17章では、そのどんな生命体も自分の持っている、信念に応じて、その何らかの権威に従うと書かれています。Sadvanu rupa sarvasya shraddha bhavati bharata. He says that everyone develops a particular type of faith according to the combination of modes of nature that he or she is affected by. で、その人々はその自分が影響されている物質自然の様式の組み合わせに応じてその自分の信念を育むと。So the people that are attached to, some people are attached to demigods, some people are attached to ghosts and spirits. で、その神々に執着している人もいれば、幽霊などに執着している人がいます。Some people are attached to a politician. で、中には政治家に執着している人も。And the word used for this attachment is pranaya. Pranaya means a rope. で、その執着を表す言葉でプラナヤーが使われています。それはロープ、縄を意味しています。According to our faith or our affection in a particular person, we're tied to that person and we have to follow him or her. で、その人に対する愛着や信念のせいで、私たちはその人にロープのように縛られていて、その人に従わなくてはいけなくなる。We see here that the demons don't consider whether Mohini Murti is doing right or wrong, because she said, whatever I do, you have to accept. And they said, okay, because they're attached to her. で、ここではその悪魔たちはモヒニムルティがなさっていることが正当なのか不当なのかも構わずに受け入れている。なぜならそのモヒニムルティは私がやったことは文句を言わないでねと言って、それはその悪魔たちがモヒニムルティに対して愛着を持っているから何も言わずに受け入れている。So the Shastra tells us that before we become attached to somebody with that much and develop that much faith, we should investigate, is this person worth following? で、そのシャストラ経典では、その誰かに対して執着を持って、その人に信念を持つ前には、その人がその自分の信念に値するのか、まずは探らなくてはいけないと書かれています。In the matter of accepting a spiritual guide, a guru, the Shastra says, Tasmad Gurum Prapadyeta Jignasu Shreya Uttamam Shabde Paritanishnatam Brahman Upashramashrayam. That for your spiritual guide, you should select somebody who has heard properly. で、その経典には、その自分のグル、精神指導者を探すにあたっては、そのちゃんと、正しく聞いたものを人を探すべきだと。The person should also be fully invested in spiritual life. In other words, the person doesn't have any other interest except for that which is spiritual. で、同時にその人はその精神的なものにしか興味がない。他のものには全く興味がない人を探すべきだと。Then if you follow because of pranaya or you're tied by a rope of affection, then you may say whether I consider right or wrong, I will follow. で、その人のその正さに、正しいかどうか探った後にそのプラナや愛着の縄で縛り付けられて、その正当であろうが不当であろうかその人に従うことができる。
But the Shastra also says that one needn't be a blind follower. しかし、そのシャストラではその盲目に従ってはならないと。We follow Guru, Shastra, and Sadhu, these three. 私たちはグール、その精神指導者、シャストラ、経典とサドゥを従います。And ultimately, we also have to consult the super soul within our hearts. で、あともうその中にいるそのスーパーソウル、パラマートマともにも従わなくてはいけません。Because we may get some instruction from even Krishna himself, and at different times we'll apply it in a different way. で、私たちはそのクリスチャン自身からもその指示を受けるかもしれない。そしてその時と場合に応じてそれに従わなくてはいけない。For instance, when Arjuna was on the battlefield of Kurukshetra, at first he wanted to leave the battle. 例えばそのバガバッドギーターでそのクルクシェートラの戦争でアルジュナはその戦場を去りたかった。But Krishna gave him instruction, and then he took up the fight. でもクリシュナはそこでアルジュナに指示をし、アルジュナは戦いを続けた。Krishna became Arjuna's guru. そこでクリシュナはアルジュナのグルになった。And Arjuna was inspired by the words that Krishna spoke. で、アルジュナはそこでクリシュナが語った言葉によって、書きづけられた。Later, after Krishna had left the planet, Arjuna and his brothers were wondering what to do. で、後にそのクリシュナがその惑星を去った後に、パンダバ兄弟たちは何をすればいいのか途方に暮れていた。The signs that Kali Yuga had arrived were in the air. そのカリユガの兆候がもうそこら中に現れていた。And hearing the same instructions again, Arjuna then decided that he should go to the north. That is, he should go to the Himalaya and just give up his body. で、そこで同じ指示を聞き、アルジュナは自分がその、北の方、北西、そこでその森で自分の体を去るべきだと考え、北に行くことに決めました。So the same instruction is there, but Arjuna interpreted it differently according to the different times of his life. 同じ指示をアルジュナは受けたわけなんですけど、自分のその人生の、時期によって、異なる行動をとった。So we have to be aware of where we're putting our faith. ですから私たちはそのどこに信念を置いているのか気をつけなければいけない。One of the ways that we study how we're moving in the world is to look at the consequences of our actions. で、一つその私たちがどのようにしてこの、世界を動いているのかを見るには自分の行動の結果、反動を見ることです。This is something Krishna mentions in the Bhagavad Gita when he talks about how an intelligent person observes the activities of karma. で、これはそのバガバッドギーターでクリシュナがおっしゃっていることなんですけど、知性ある人はそのカルマの結果、動きを見ていると。He also tells us that when we act in different modes of nature, we'll get different results. クリシュナはその3つの様式、どの様式にで行動しているかによって異なる結果を得ると。And he advises everybody to know the science of the three modes of nature. で、クリシュナはその全員にその3つの様式の科学を学ぶべきだと勧めています。We should be able to self-examine to see what mode of nature we're in. 私たちはその自分の行動を見て自分がどの様式にいるのかを分かるようにならなければいけません。And based on that, we should know what the result's going to be from our activity. それに応じて自分の活動がどのような結果を伴うのかを知るべきです。Also, we should be very careful about who we give our heart to. 誰にその自分の心を渡すか気をつけなければいけません。Because human beings are extremely vulnerable. なぜなら人間っていうのはとてもその影響を受けやすい。The soul is in a highly evolved body.
でその魂っていうのはとても進化した、体の中にいます。And we can express our love and our emotions and our attachments in very refined ways. でとても洗練された方法で私たちは愛情だったり、その愛着を表すことができます。Or we can be like animals and just become attached to any sense object at all. それか動物のようにどんな感覚満足の対象でもその執着を表すこともできます。So bhakti yoga means to refine our attachments. バクティヨガというのはその自分の、愛着の表し方と対象を洗練する方法です。This means also refining our emotions それは自分の感情も洗練させる。and tying our hearts to Krishna and Krishna's devotees. で、そのクリシュナ、そしてクリシュナの献身者にその心をそのロープで縛り付ける。One of the ways that we can see that we're tying ourselves to Krishna and Krishna's devotees is how much we're eager to follow the instructions that they give. で、そのクリシュナとそのクリシュナの献身者に対してどれほど自分がその縛り付けられているか見る方法は、そのどこまで彼らの指示に従う覚悟ができているか。And also how attached we are to hearing about Krishna. そしてクリシュナのことについて聞くことにどれほど執着を持っているか。So we can take the example of the demons and the way they're attached to Mohini Murti. 私たちはその悪魔たちの例をとって、悪魔たちがどれほどモヒニムルティに執着を持っているかから学べます。And we can apply the same kind of attachment to Guru, Sastra, and Sadhu. で同じようなその執着を、グル、シャスタと、サドに応用することができます。And if we think in that way, then we'll never be cheated. そのように考えれば、決して裏切られることはありません。When I say that way, I mean if we think with a service mind, we're thinking, how can I be of service? その方法っていうのはその、奉仕の心、どのようにすれば、奉仕ができるかというふうな考え方。And how can I be faithful to Guru, Sadhu, and Shastra? でどのようにすればそのグルーとシャスタとサードに対して信仰深くあれるか。The reward is very great for those who attach themselves to these higher entities. よりその高い生命体に対して執着を持った人への、見返りはとても大きいです。In fact, in the 11th canto of the Srimad Bhagavatam, it is said that the highest devotee is the one who's tied his or her heart to Krishna's lotus feet with the ropes of love. でそのバガワタムの11巻では、最も高い料金の献身者というのはクリシュナの蓮華の御足にその自分のハートをロープでとても強く縛り付けたものだと書かれています。I could always relate to this section of the demons who are just surrendering themselves to Mohini Murti. で私はいつもその悪魔たちがそのモヒニムルティに身を委ねている場面にとても共感を持てます。Other parts of the Bhagavatam describe how the male and female interact in this world. バガワタムの他の部分ではその女性と男性がこの世の中でどのように交流していくか描かれています。And there are many stories about this. いろいろなそれについていろいろな物語があります。For instance, in the Bhagavatam, there's the story of Pururava and Urvashi. 例えばバガワタムではプルラバとウルバシの話があります。Yeah, Pururava was a great king. プルラバはとても偉大な王でした。He became attracted to Urvashi. で、彼はウルバシに魅了され、She was a very beautiful woman from the heavenly planets. 彼女は天界から来たとても美しい女性でした。And he wanted to be with her for the rest of his life. で彼はその人生の最後まで彼女と一緒にいたかったと。She told him that there were a few conditions that she would be with him. で彼女はいくつかの条件を突きつけました。She had a pet sheep that she always kept with her.
彼女はペットの羊をいつも一緒にいる羊がいました。So she told Pururava that you always have to protect this pet of mine and make sure that nothing happens bad. なので、ウルバシはこの羊に何も悪いことが起きないように守らなければいけないと。And she also said, I never want to see you naked. もう一つの条件は、絶対あなたが裸でいるところを見たくはないと。Except at times when we're enjoying together. でもその一緒に楽しんでいる時以外は裸を見たくはないと。And so they lived very happily for some time together. で、何らかの間、とても幸せに暮らしていて。But because Urvashi was so famous in the heavenly planets, Indra started to miss her presence there. でもウルバシは天界でとても有名な女性だったので、そのインドラは彼女にをまた見たくなった。So he wanted to bring her back to the heavenly planets. で、インドラはその彼女を天界に戻ってきてほしかった。So he sent some very powerful Gandharvas to go and bring her back. で、とても強いガンダルバを送り、彼女を取り戻すように送り込みました。So one night when Pururava and Urvashi were enjoying together, で、ある夜、プルラバとウルバシが一緒に楽しんでいたとき、the Gandharvas came and they stole away Urvashi's sheep and started carrying it away. で、そこでガンダルバたちは、ウルバシの羊を、盗み、どっかに連れ去ってしまいました。And the sheep was crying, help, help, bah, bah. で、羊は助けてと泣いていたわけです。And Urvashi heard the sheep being taken away and she said, you said you'd protect my sheep. You have to go save him. で、ウルバシはそこで、あなたはこの羊を守ってくれると約束したじゃないって。で、早く守って取り返してくださいと。And she said, I never should have trusted you. You said you'd protect him, but you didn't. あなたは信頼するべきではなかったと。あなたは守ると言ったのに守ってくれなかったと。So Pururava was so disturbed that he grabbed his sword and he ran out of the house naked. プルロはそこでとても悩まされて、裸でその剣を取って外に走ってしまった。And the Gandharvas who were already in the sky with the sheep, they turned around and they shone their effulgence upon him, so he was illuminated. で、ガンダルバたちはもう前に空の方にいて、羊を持って後ろを振り返って、その自分の輝きでプルラバの裸体を光らせてしまった。Then Urvashi said, oh, my sheep is gone and now you've showed yourself naked to me. で、ウルバシはそこで私の羊もいなくなってしまったし、あなたは自分の裸の姿を見せてしまったと。She said, I'm leaving you now. もう Deal is over. もうこれは終わりと。あなたの元を去るわと。And she left for a long time. で、長い間彼女は彼の元を去ってた。And during that time, Pururava could think of no one else but Urvashi. で、その間、プルラバはウルワシ以外の人のことを考えることはできませんでした。He was performing Vedic sacrifices to try to bring her back. で、彼女を取り戻すためのベーダの儀式を行ったり。And throughout this pastime, we see what are the height of attachment that a person can develop for another. で、この場面では、その誰かに対する愛着をどれほど持てるかが、とても鮮やかに描かれています。Therefore, in the Sri Upanishad, Srila Prabhupada says that we should be careful not to increase the material temperature of attachment to material things. ですから、そのシュイショパニシャドでプラブパーダはその物質的なものに対して執着あまり高めてはいけない、高めるのには気をつけなければいけないとプラブパーダはおっしゃっています。Because they won't love you back. なぜなら、それは私たちに愛を返してくれないから。Or if they do, it won't last. でもしたとしても、それは永遠には続かない。But if you give your love to Krishna, then it expands eternally like a beam of light. When you point it into the sky, it expands eternally and gets bigger and bigger. でも、クリシュナに愛情を注げば、ライトを空に向けたときに、どんどん
大きくなっていくと同じように、クリシュナに愛情を向ければ、その愛は永遠と、拡大し続ける。This is why everyone should take to Bhakti Yoga. これがその全員がバクティヨガを始めるべき理由です。And why everyone should chant Krishna's names with love. で、そしてその全員が、愛情を持ってクリシュナの皆を唱えるべき理由です。And everyone should worship Sri Sri Radha Govinda in Tokyo. で、全員が東京のシシラーダ・ゴビンダを崇拝するべきです。And develop complete attachment for them. で、完全なる愛着、執着を、持つ、そのお二人に対して持つべきです。And we should develop an attachment for following the instructions of Krishna in the Bhagavad Gita. そして、クリシュナとバガバタギータの指示に従う、強い熱望を持つべきです。For instance, we all have various troubles in our life. 例えば、私たちは全員その人生においていろいろなトラブルがあります。Am I correct about that? ただ、それは合ってますか？ Or is everybody in Japan trouble free? だから日本にいる全員は何の問題も持っていない。No problems, right? We all have problems. Okay. あります。 Yes? We have. You have some. Okay. Then this will help. In the Bhagavad Gita, Krishna tells us what to do when there are problems. バガバタギータでクリシュナはその問題があったとき、どのようにすればいいのかクリシュナは教えてくださっています。For instance, Krishna mentions that one of the problems in our life comes from being attached to sense objects. で、一つのその問題が、起きる理由の一つは、その、感覚対象のものに対する強すぎる執着です。And for that, Krishna says you should be aware that being attached to sense objects is the source of misery. でそこでクリシュナはその感覚対象のものに対する執着は、苦しみの、原因であると知るべきであるとクリシュナはおっしゃっています。On the other hand, Krishna says that if you learn to control your senses and engage them in his service, then you'll become a happy human. でもそこでその自分の、感覚をコントロールし、それをクリシュナの奉仕に応用すれば、必ず幸せになれるとおっしゃっています。In the 13th chapter of the Gita, Krishna says we should practice humility. でギータの13章では、謙虚さを身につけるべきだと。We should practice nonviolence. ノンバイオレンス、アヒンサ。He says we should always remember that the material world is a place of birth and death. アヒンサを身につけるべきであると、そしてその物質世界は生と死の場所であることを知るべきだと。Krishna says in the Gita we should always think of him. でギータでクリシュナは常にクリシュナのことを考えるべきだと。And he says we should become his devotee. そしてクリシュナの献身者になるべきだと。And we should bow down to him. で、クリシュナに、お辞儀をするべき。And we should worship him. そしてクリシュナを崇拝するべきだと。And in the end of Gita, Krishna says you could surrender all kinds of other ideas about how to live in the world and just follow my instructions. Just surrender to me. で、ギータの終わりでは、いろいろな考え方を捨てて、ただ、クリシュナに身を委ねなさいとおっしゃっています。And in the 18th chapter of the Gita, Krishna says, if you do this, then you won't have any problems. で、18章では、それをすれば何の問題もなくなると。Actually, he says you will have problems, but you'll be able to overcome all of them by my grace. 問題はなくなるわけではないんですけど、それを乗り越え、そのクリシュナの恩恵によって乗り越えられるようになると。That's why everyone should take to the practice of bhakti yoga. ですから私たちはそれがその全員がそのバクティヨガを始めるべき理由です。And it's also important for us to give people this knowledge as much as possible. そしてその周りにいる人々にできるだけこの知識を広める必要もあります。The people of Japan are very intelligent. 日本の人々はとても知性があります。After the war, they rebuilt the whole country just from the beginning and made it very beautiful. で、戦争後、何もない中でそれを国を再建してとても美しくしました。They know how to work together. で一緒に、共に協力し合うことを知っている。And very organized. とても、もうオーガナイズ。
So imagine if they all followed the Bhagavad Gita. だからもし全員がそのバグワッドギーターに従っているのを想像してみてください。What an example it would be for the whole world if everyone in Japan became Krishna conscious. 日本全員の人々がクリシュナ意識になったらどんな、ね、例を世界中に示すことができるでしょ Or at least the main leaders. う。少なくともその、ね、主要のリーダーたちがなってくれれば。So I'd like to make a prayer. ここでお祈りを捧げたいと思います。 Dear Srila Prabhupada, シーラ・プラブバーダ、 dear Sri Sri Radha Govinda, シーラーダ・ゴビンダ、 if you so desire, もしあなたたちがお望みであれば、 please help the leaders in Japan become Krishna conscious. どうか日本のリーダーたち、指導者たちがクリシュナ意識になれるように。So that they can help all the people of Japan become Krishna conscious. そしてその日本中の人々がクリシュナ意識になれるように、手助けできるように。Thank you for considering our request. この、お祈りを聞いてくださりありがとうございます。 Hare Krishna. ハレクリシュナ。 Yesterday, we started a book distribution marathon. 昨日、本配りのマラソンを始めました。 So somebody might say, well, how are you doing that? Because the whole world's on lockdown. もう世界中がロックダウンなので、どのようにそんなことをしているのか聞く人がいるかもしれませ So this is called lockdown Sankirtan. ん。ロックダウンさん切れたっていうやつ。 And we say that you can distribute books from home. All you need is a phone. で、家から本配りができる。ただ必要なのは、携帯、電話だけ。 We've been experimenting over the last few weeks, and we found that we can distribute just as many books by telephone as we can by walking out on the street. この数週間ちょっと実験をしてたんですけど、その街で配るのと同じぐらいその電話を通して本を配れる。 And then we ship the books to people or we drop them off at their house without interacting. で、それで交流せずに、郵便で本を配ったり、その人の場所に、お家に届けることができる。 Starting yesterday, all the way to Bhaktivinoda Thakur's disappearance day on June 20th, we're conducting a worldwide marathon. で、昨日、ナラシマ・チャトルダシからそのバクティ・ビナワラ・タクルの、disappearance? Disappearance? disappearance がこの世を去った日、6月20日まで、この世界中のマラソンを行います。 So sometimes one might be a little fearful to pick up the phone and call someone to ask them to take a book. で、その電話ね、取って誰かに本をもらうように電話をかけるのはちょっと躊躇する人もいるかもしれません。 But we found a way that devotees can overcome that. で、それを乗り越える方法を見つけました。 We have what we call calling parties. そのコーリングパーティー、電話パーティー So we get on a Skype call like this with dozens or hundreds of devotees. で、このようなたくさんの献身者がいるZoom、スカイプのコールをして、 And like you can see my picture now, right? で、今皆さん私の写真が見えますよね。 Of course, I can't see any of you because you all turned off your cameras. But like just imagine that I'm like this, but I'm on mute. でもこうやって電話していて、でもミュートしてる。 So there I am. I'm making my phone call and you can see me calling. で、ここではそのミュートしてるけど、画面上で電話しているのが見えます。 And then I can see you calling also. で、他の人たちも電話しているのが見えます。 And then we have a script. It's 3-part script of what to tell people when you call them. で、その電話するときに何を言えばいいのか、なんかちょっとスクリプト、原稿みたいなのがあります。 And you don't have to think, you just have to follow the script. 考えなくていい。ただそのスクリプトに従えばいい。 And then every once in a while, we come off of mute and someone will say, oh, I just sold a book or I sold a set of books and tell everybody what happened. で、時々その、時間が過ぎた後に誰かがミュートして、この本を配ったよとか、このようなことが起きたよってシェアを共有します。 And in this way, if everyone does this, we did it several times now and everyone has a lot of fun. で、このようにすれば、何回か行ったんですけど、みんなすごいとても楽しんでいた。 And we just offered the results yesterday to Srila Prabhupada of our SANKIRTAN here at ISKCON of Silicon Valley.
で、たった昨日、その、本配りの結果を、そのシリコンバレーのイスコンでシリラ・プラブパーダに捧げました。And over the telephone, in the last few weeks, the devotees collected over $25,000. で、たった数週間の間、その電話越しで、献身者たちは、$25,000を、ラクシミをもらいました。So it's something. It's definitely not nothing. 結構な結果。And now we have a few minutes if anyone has a question or a reflection. I have a question, Guru Maharaj. Can I ask? If Oh, no yes. one else has? Yeah, so please. You mentioned like, we should follow Guru, Shastra, and Sadhu. Yeah. Ideally, I think that there shouldn't be any contradiction. But what if, in rare case, there is a contradiction between one of those? Which one, or who should you follow? Well, sometimes contradictions require a little bit of investigation. 質問なんですけど、そのグルとシャストラとサドゥの3つを従うべきだと言ってたんですけど、もちろんその3つに、矛盾がないべきですけど、もし何らかの理由でそのどれかに矛盾があったべきはどれに従うべきかっていう質問なんですけど、その矛盾がある場合は、まずは何が起きているのか探るべきだと。はい。So I mentioned before, Krishna spoke to Arjuna on the battlefield of Kurukshetra, but then Arjuna had to think about it and apply it according to the circumstance. で、先ほど言ったように、クリシュナはその戦場でアルジュナに指示を出したわけなんですけど、アルジュナはちょっとその後考えて、その指示を、自分の状況に応用しなきゃいけなかった。Today I was listening to a lecture by Prabhupada. 今日はプラブパーダによるレクチャーを聞いていたんですけど、And he mentioned how he was being called by his guru to come and take sannyas. で、そこではその自分のグルによってサニヤサを取るように、呼ばれたと。His guru was coming to him in dreams. で、夢の中でグルが現れていて、And Prabhupada said, I was horrified. プラブパーダはそこでとても怖かったと。He said, I didn't want to give up my family and take sannyas. でもプラブパーダはその自分の家族を捨ててサニヤサを取るのが怖かったと。And Prabhupada mentions how he consulted several god brothers. で、そこでプラブパーダは何人かのゴッドブラザーに相談したと。And there were some contradictions. でもその間にいくつかの矛盾があった。Because some Kunjabihari and his Kunjabihari, one of his senior god brothers, said, you shouldn't take sannyas yet now. そのゴッドブラザーの、結構、年上というか、よりくらいの上のクンジャビハリは、まだサニヤシになるべきではないと。When Prabhupada went to Bhakti Pragnam Keshav Maharaj, and he asked him, and he told him that his guru was calling, he said, oh, you should take it right away. で、バクティ・プラグダム・ケーション・マハラジのところに相談したときは、彼はすぐにサニヤシになるべきだと助言しました。Prabhupada took some time to investigate. で、プラブパーダはちょっと時間を取り、考えて、探ったわけです。So if there seems to be a contradiction, you should investigate a little bit. で、その矛盾があるように見えれば、ちょっと時間をかけて、探るべきであると。So Bhagavatam is the Shastra Bhagavat. で、バガバタムというのはシャストラのバガバタです。And if you follow someone who's following the Bhagavatam, that is called the person Bhagavat. で、そのシャストラに従う人は、その人としてのバガバタです。So the Bhagavat may tell us to do something. バガバタじゃない、バガバタ。ごめんなさい。で、そのバガバタは何かをするように指示するかもしれません。But the
I might not feel like doing it. でも私はそれをする気にならないかもしれません。 But the person Bhagavat or the sadhu or the guru, if you can find somebody like that, can tell you, no, you should do this. でも、その人としてのバガワ、例えばそのサドゥだったり、グル、そのような人が見つけられれば、やるべきだと、その従うべきだと教えてくださります。I think about if you ever have a legal problem. 例えば、なんか法律上の問題があった場合、考えてみてください。You can look at the laws, go online and read everything. What is the law? What to do? What not to do? 例えばね、ネット行ってその法律を検索して何をするべきか、何をしないべきかって見ることができます。There may seem to be a contradiction. 矛盾があるように見えるかもしれませんが、But then if you find a good lawyer, you could say, oh, you should do this. I have experience. This is the way to go. でもいい弁護士を見つければ、その人は私は経験がある、こうするべきだと。これが正しい方法だと教えてくれます。So it may take a little consultation. なので、ちょっと前に相談だったりが必要かもしれません。I don't know if that helped or not. That was a very helpful answer. Okay. Thank you so much. Yeah, in fact, Bhagavatam says, Tachchadadana Muneyo Jnana Vairagya Yuktaya Pashyanti Atmani Chatmanam Bhakti Shruta Grihitaya. It means that we should be fortified in our bhakti practice by the scripture and by detachment, and also that we should be thoughtful. We have to be thoughtful. で、その、is mentioned in Bhagavata? で、そのバガワタムには、その私たちはその経典によって、力をつけて、そしてデタッチメント、放棄の心を持って、そして3つ目が思い出せない。そしてその thoughtful、知性を持って、その物事を考えるべきであると、っておっしゃっています。So now we've come to the end of our class time. クラスの最後になってしまいましたが。But now we have time just for a little kirtan at the end. 最後にちょっとキルタン。But it's not a regular kirtan. It's a dance contest. 普通のキルタンではなくダンスコンテストです。Now I have my camera on, so you have to be fair. Everyone turn your camera on. But I'm going to get up for the kirtan and we have to see who's the best dancer. 私はカメラつけてるんですけど、みんなつけてないんで、フェアにするためみんなカメラつけて、誰が一番の踊りしてるかコンテストです。Please don't cheat me. You have to get up and dance so everyone can see. みんなちゃんと立ち上がってカメラをつけて。Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Everybody, Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Everybody, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
I go to pray. It looks like Anandamurti and Anjali are the winners. Antaranga Shakti. Devi Nasi did good. Good work, Jai Shri. Hi Rama, very good. Yukari, Haribol. Ananta Guru, Hare Krishna. Radha Leela. Go Premanande. Where's Madhu-san? He's the best dancer in Japan, but I didn't see him. Okay. Thank you very much, everybody. Please keep the transcendental vibration going. Hare Krishna. Hare Krishna. Vaisesika Pr. Jai. Everybody, please unmute and say Hare Krishna. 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 Hare Hare Bol. Hari Hari Hari. あ、言っちゃった。ハレクリシナ。ちょっとお知らせですけど、明日と明後日、バヌスワミのタットワサンダルバのクラスですね、朝6時半から。ありがとうございます。シマバーガタムの代わりにタットワサンダルバのクラスやります。お願いします。嬉しいです。いつもに1時間だけですか？時間は6時半から7時半ですか？いつも8時まで行ってるんですね。あ、6時半から8時まで。6時半から始めて、その後で。はい。了解です。はい、お願いします。